Oficina di Turismo, ATA, voluntariamente a reta su mes cu un meta di crecemento mas halto cu e propio meta cu Gobierno a pone pa 2013. Asina ta buscando dinamismo y productividad. E aña aki lo hiba Aruba na e nivel competitivo cu bo no ta topa mas den Caribe. Den ultimo decada, cambernan di hotel a crece cu un cantidad di 300 pa 400 y ta mantene un ocupacion promedio di 70% den e sector. Mas cu enfoca riba volumen di turista, cada dia ta enfoca mas riba atrae bishitante cu ta gasta mas, no unicamente den hotel, pero tur caminda. Pa haci esaki, mester mehora e calidad di tur aspecto di e producto turistico. No unicamente aspectonan fisico, sino tambe e calidad di e servicio y e experiencia di e turista. Un parti clave di e comunicacion ey, y locual nos ta promove, ta e amabilidad y e hospitalidad di nos arubianonan y di tur esnan cu ta biba aki na Aruba. Pues esey ta sigur hopi importante. E reputacion di nos pais como un destinacion cu un clima consistente, hendenan amabel y cu nos playanan espectacular, probablemente ta locual cu ta atrae turista pa bishita Aruba e prome biaha. Pero kico ta pone cu e turista lo bolbe bek? E industria di turismo ta y lo keda e pilar fundamental di nos economia. Nos tur ta depende di un forma directo of indirecto riba esaki. E sector di turismo a conoce un desaroyo impresionante den ultimo 50 aña. No obstante e hecho cu ta celebra logronan grandi, ainda tin trabou pa haci y tin espacio pa mehoracion. Conhuntamente mester logra cu e experiencia di bishitante y e producto Aruba, ta crea e entusiasmo pa e turista kier bolbe. Un inventarisacion ta mustra cu ya caba, por lo menos 60% di nos turistanan ta haci esaki. E programa di certificacion cu Ministerio di Turismo a introduci, mester crea y desaroya un conocemento uniforma y consistente di nos industria di turismo y nos historia. Amabilidad y hospitalidad ta caracteristicanan indispensabel di servicio excelente. Enfoca riba e topico di sostenibilidad ta importante pa concientisa cu un Aruba dushi pa biba, ta un Aruba dushi pa bishita. Nos ta goza como Aruba di un nivel di satisfaccion toch hopi halto. Un nivel cu, aunke cu nos mes ta hopi autocritico, como arubiano mes tambe, y nos ta biba aki tur dia, nos ta bisa ya tin cos cu mester mehora, e feedback di nos bishitantenan ta keda ta hopi positivo. Pero manera mi ta bisa, mi mes como arubiano tambe bo ta autocritico y bo sa, bo compara cu cos ta ta y bo ta mira awor aki y mi ta kere a base continuo mester keda eleva e nivel di bo servicio y eleva e nivel di bo producto fisico. Pa asina na final di dia bo por eleva e calidad di experiencia cu bo ta brinda e bishitante. Y no solamente pa en berdad pa bo brinda loke bo ta permiti, loke nos ta promove, y sin duda cu e nivel di satisfaccion ta bon caba, no, bo tin cu keda mehora, di con tambe pasobra competencia tambe ta mehora. Tin otro ofertanan afo, e mercado ta mas agresivo y como Aruba semper nos ta, ban bisa, dos paso dilanti, y awor aki nos mester ta dos paso dilanti, asina bo mester keda bay pa semper bo ta dilanti di experiencia cu bo ta brinda. Y e parti integral di experiencia aki ta e parti humano, e parti di servicio, y ta p'esey tambe programa di Mi Compromiso ta sumamente importante pa loke no, locual nos ta haci como ATA y locual nos ta bende y de facto te hasta permiti esun cu ta bishita como experiencia cu ta bay na Aruba. Mi ta kere programa di certificacion ta un programa sumamente necesario. El a mustra su exito tambe. Mi ta bisa cu un gran cantidad di persona, muy particularmente di industria di hotel aki na Aruba, pero di industria di horeca en general, kiermen retail stores, nan, taxi, nan, esnan cu ta yuda den transporte publico aki na Aruba, restaurant, nan, cada un persona cu bo topa, cu a pasa e curso aki, ta sinti nan mes hopi mas motiva, ta sinti nan hopi mas incentiva pa continua nan labor, nan tarea cu nan ta haciendo den turismo di Aruba. Hopi biaha nos a bisa nos por inverti hopi placa y nos ta invirtiendo hopi placa den mercadeo, atrae turistanan pa bin Aruba, Pero ta keda nos produkto, ta keda nos servisio aki na Aruba, nos hendenan, ku atraves di nan forma di ta ku e komunidat turístiko aki na Aruba, ta pone ku nan ta bin bèk kada biaha i ta logra éksito ku nos tin aki na Aruba. E programa di sertifikashon ta un éksito rotundo. Den promé aña, si bo mira kantidat, míles di persona ku ya a kaba pasa e kurso aki, i e kantidat di hende ku ainda ta interesá pa pasa e kurso, ta mustra ku tin un nesesidat, un hamber, pa haña mas informashon ariba kon pa mehorá ainda mas e servisio ku ta brinda aki na Aruba. Parti integral di pensamentu di elevá e kalidat di eksperensia di bishitante ta e amabilidat i komportashon hospitalario di nos hendenan. E aserkamentu aki ta tuma un lugá prominente, mirando ku e ola di ekspanshon di sektor di turismo por tin efektonan indeseá na loke ta nos kustumbernan pa ku turista. Asina mes, a base di enkuesta periódiko di Aruba Tourism Authority, a deskubrí ku Aruba ta keda score haltu kompará ku otro destinashon. Di tur manera, ke sigui elevá e kalidat di eksperensia ku ta brinda na e turista, na un nivel ku ta surpasá ekspektativa. E ta un aserkamentu ku wowo krítiko di ATA. Pero bon, no ta sufisiente mas a base di loke e bishitante ei tin oferta for di otro destinashon i tin komo opshon banda di Aruba, banda di un vakashon na Aruba. Pues nos mester sigui traha riba nivel di servisio, mehorá nos mes i en berdat sòru pa e amabilidat i kordialidat tin na tur momento i ku e informashon ku nos ta duna e bishitante tambe ta uno korekto, pa asina e por ta bon informá tambe. Lokual tambe ta parti di e esensia di e programa di Mi Compromiso. No solamente e motivashon, pero e informashon ku bo ta haya, ku bo tambe por transmití e ora na e bishitante. Pa Aruba Tourism Authority, 2021 tabata un aña importante. A transformá e ofisina di turismo den un ATA sui generis, ku ta enfoká riba tur loke ta nesesario pa garantisá un ofisina di turismo fuerte pa atendé ku e sektor den futuro. E sifranan mas resiente ta mustra e éksito di esaki, pa loke ta 2012 i 2021. E ta duna un empuhe pa sigui ku un aserkamentu agresivo pa logra metanan ku no tur ora ta fásil. Nos a sera aña ku kresementu di 5,7% di kantidat di stayover. Nos a sera 2011, 2012 ku kresementu di RevPAR i kresementu di tourism receipts. Mi ta bisando 2012, aunke falta e último kuartal i kaba promé 3 kuartal ta indiká ku a krese riba e sifra di 2011. I pa 2012 nos a sera ku 4,1% kresementu di kantidat di bishitante stayover. Pa loke ta trata turismo krusero, manera m'a amplia kaba, desaroyonan sigur ta hopi mas enfoká pa desaroyá pa futuro, mirando ku barkonan ta book i ta reservá sigur 2 aña tin ora adelantá. Ora ku nos kuminsá komo ATA nobo, nos enfoke i nos strategia ta hopi pa en berdat sigurá ku nos por sigui i implementá e maneho debidamente di stimulá e temporada abou, fuera di stimulá e temporada haltu i zorg pa tin bishitantenan. Nos ta kontentu ku e proyekshon i reservashon pa e aña aki, ku ta resultado di esfuerso di 2021, 2022, e aña aki nos tin un mínimo di 20% kresementu proyektá pa loke ta trata turismo krusero. All in all, bo kompará ku Karibe, bo kompará ku e desaroyo mundial, nos mester ta hopi kontentu ku e resultadonan, ku ta aña pasá den liña, di lokual mundialmente a proyektá i den liña ku resultado di Karibe, i aña 2021, ku ta dilanti mes di loke a proyektá i loke a logra pa Karibe i pa mundu. Turismo krusero ta krese di forma eksponensial, pero e interes tras di esfuerso di merkadeo ta pa atraé turistanan pa bolbe i pasa un temporada mas largu na Aruba. Ministerio di Turismo a fomentá un relashon nobo ku un organisashon importante manera FCCA, e Florida Caribbean Cruise Association. Nos a asumí responsabilidat den mundu di krusero, barko krusero ku ta na Aruba. Nos ta awor ku Carnival, ku ta un di e kruseronan mas grandi, ku ta e liña krusero mas grandi ku ta na Aruba, a bandoná Aruba, no a bin back mas, i ta for di Aruba pa mas o ménos 3 aña, ora nos a asumí responsabilidat. Otro liñanan krusero tabata sinti ku ta falta sierto atenshon di parti di Aruba komo produkto, gobièrnu, kon pa atraé nan. I na sierto momento nos a kuminsá un relashon nobo huntu ku FCCA, ku ta e federashon di e cruise linesnan rònt mundu i esnan ku ta bishitá Aruba. Nos a partisipá na nan, kiko tabata e intenshonnan, kiko tabata e maneho dje gobièrnu aki, e plannan ku nos tin pa loke ta trata e produkto Aruba, kon nos ta bai mehor'é, kuantu plaka ta bai invertí den nos sentro di siudat. I e promesanan aki ku nos a hasi, e plannan aki ku nos a presentá nan, nos a invitá nan na 2012 bin Aruba, práktikamente tur e doñonan, tur e gerentenan di e kompanianan aki, liñanan krusero grandi tabata na Aruba i a keda sumamente enkantá ku loke nos ta hasiendo aki nanan i ku nos a komprometé i kumpli ku e plannan ku nos a bisa ku nos ta bai presentá i kumpli ku nan den e sentro di siudat i loke ta trata e downtown area. Esaki ta enfatisá e kompromiso i kumplimentu di Gabinete Ehekutivo Eman pa perkurá pa un produkto di sinku strea ku ta haya mas brio den e proyektonan di revitalisashon di sentro di siudat i implementashon di un sistema úniko di transporte manera e streetcar. Elementonan ku ta sigui kontribuí na e kresementu representativo di bishitante di barko krusero. E mesun konfiansa aki a pone ku nos por a trese bèk, atraé bèk un Carnival Cruise Lines ku awendia ta bira e e liña krusero mas grandi un biaha mas na Aruba, kaminda ku den low season pa 2013 ta bai konosé un kantidat di 27 yamadanan, callsnan, barkonan ku ta bai bin adishonal riba loke ta tin pa 2012. Fuera di esei bo tin Pullmantur ku ta bai ta full e periodo aki, 48 yamada, callsnan ku ta bai tin na Aruba. Ke men en general e maneho ku ta ota tin, e plannan ku nos a presentá na e mundo krusero, no awe, for di 2 aña i mei pasá, 3 aña pasá kaba, a kondusí ku pa e aña aki pa 2013 nos ta verwacht 120 mil turista adishonal ku ta bai bishitá nos via barkonan krusero, di mas o ménos un 580, 590, nos ta bai krese te na 710 mil pasaheronan krusero ku ta bin Aruba e aña aki, di kual un gran kantidat di dje ta bai ta den temporada abou, den low season. Loke nos yama low season ta e periodo entre aprel ku sèptèmber, kaminda nos ta bai tin 53 yamada den e periodo aki so, di diferente barkonan ku ta bin Aruba. Si mi kompar'é, por ehèmpel, ku añanan anterior, e máksimo ku a logra den e periodo aki tabata 7 barko ku lo a bishitá nos, awor ku nos ta papia di 53 ku ta bai bishitá nos. Pa e turistanan mes, nan tin un bon eksperensia na Aruba. Ora ku un turista krusero baha na nos isla, e ta eksperensiá esei hopi plasentero, ke men su forma ora ku e ta wòrdu risibí na nos puerto, e ta risibí un bon bini hopi kaluroso i despues di esei, ora ku e tuma su toursnan òf e bai hasi kompras den sentro di siudat, e ta eksperensiá esei ku e por kana di un forma sigur, e ta safe, e produktonan ku e por kumpra ta di kalidat altu i tur esei ta kontribuí na un eksperensia mas di loke nan ta spera eigenlijk di un destinashon den Karibe i esei ta pone ku nan eksperensia ta grandi ora ku nan ta na nos isla. E mas ku 7 mil turista krusero ku lo yega Aruba lo bai keda impreshoná ku e produkto turístiko. Esei mester ta e forsa di atrakshon pa nan mes bolbe òf konvensé otronan di e echo ku ta bale la pena bishitá e destinashon aki den sur di Karibe. Esnan ku ta bishitá nos via barkonan krusero ta wòrdu eksponí, ta haya un promé bista di kiko turismo aki na Aruba ta signifiká. I den e kuadro aki mi tin ku bisa ku bo ta mira klaramente ku e hendenan aki tin un gana despues di bin bèk Aruba, nan ta hendenan ku ta haya Aruba den un promé bista i ku sigur lo bolbe pa keda un estadia mas largu òf lo bai bèk i propagandá esaki i kombers'é na nan famia, na nan amistatnan, na amigonan, na koleganan, ku naturalmente ta mustra ku e balor fuera di e kantidat di plaka. Si bo kohe 110 mil turistanan adishonal, nos ta papia di un entrada adishonal di rònt di 17 mion dòler, mas o ménos un 32 mion florin adishonal ku ta drenta den bo ekonomia, pero e efekto di dje, esnan ku ta bolbe bèk Aruba, ta ainda mas grandi ku naturalmente ta duna Aruba un oportunidat úniko.